ma arvan, et kõige pikem aeg, mis ma ühes ametiasutuses olen korraga veetnud, on paar kuni mõni tundi, sest kõik mu töökohad on seni olnud kas ärisektoris või kodanikuühendustes. Aga MSL-i juhatajana ma muidugi puutun oma töös palju kokku nii ametnike kui ka poliitikutega. Ja ma olen üsna sageli mõelnud, et selleks, et asjad paremini laaduksid, peaksin ma ilmselt avaliku sektorit ka paremini tundma. Hämmastav, kuidas avalikus sektoris töötades võib tunduda, et kolmas sektor on midagi sellist, mis teeb üldiselt õiget asja, aga liiga pehmet ja võib-olla teinekord läbimõtlemata. Hämmastav on see seetõttu, et olles nüüd kolmandas sektoris teinud päris mitu kuud tööd, ma näen, et see on hoopis teistmoodi. Tegevus on vähemalt minu praktikabaasil väga läbimõeldud. Ja me oleme tegelikult väga suureks toeks avaliku sektori partneriks. Me teeme poolte vahetust selleks, et ametlikud ja vabaühenduste liidrid üksteise tööd paremini mõistaksid. Me võiksime teha ka neljatunnised koolitused, teha uhked PowerPointe ja rääkida teile, kuidas mittetundlusühendustes igapäeva töö käib. Aga ma usun seda, et inimesed, kui nad lähevad üksteise juurde külla, osalevad koosolekutel, võib-olla kohvinurgas, räägivad inimestega vabalt juttu, siis kogu see kogemus on tõhusam ja palju kasulikum. Head koostööd saab teha vaid nendega, keda me hästi tunneme. Õppigem siis üksteist tundma, sest tegutseme me ikka ju ühe eesmärgi nimel.